terminal. Seal sees installeerida kõigepealt Mercurial. Mercurial on nüüd paigas. Järgmisena tuleb Eclipsile paigaldada Mercuriali lisand. Help Eclipse Marketplace. Kuigi see on allkirjastamata, siiski me oleme sellega rahul, meil ei ole vaja allkirja. Ja nagu ikka peale igasuguse lisandi installeerimist tuleb Eclipse taas käivitada. Järgnevalt on vaja keskserverist tirida kaks projekti, Computer Science ja Server Side Programming. Kuidas neid kätte saada? Selleks on vaja kõigepealt luua üks avalik võti, et sa saaksid sellega logida sisse keskserverisse. SSH keygen. Võtame teekonna samaks, passphrase ei pane, sellepärast muidu küsiks igakord uuesti seda. Ja nüüd on see võti loodud. Ja kui nüüd vaadata sinna kataloogi, kuhu need loodi, seda me näeme siit, home, sinu kasutaja nimi.ssa. Kui ma panen ls-l, siis ma näen siin kahte vaili, id, alagrips rsa, need on mõlemad võtmed, id, alagrips rsa, pub on avalik võti. See avalik võti tuleb laadida üles Google Drive'i. Et ma selle sealt kätte saaksin. Nii, veebi arendamise õppe. Ja seal inimesed. Ja sina valid kataloogi MS-15 ja sealt enda kataloogi ja paned sinna sisse selle faili. Mina panen enda kataloogi. Mul siin üks juba on, aga ma laen selle uuendatud versiooni üles siis. Uus faili üles. Kimesi ilmselt sai pruugi näha neid varjatud faile siin. See on minu kodukataloog ja siin ma ei näe seda punkti SSA kataloogi sellepärast, et kõik punktiga olevad failid on varjatud failid. Et neid näha tuleb vajatada Ctrl H, H for hidden. Ja siit võtan id.rsa ja nüüd see laetakse siia üles. Seejärel mina laen selle faili oma arvutisse. Mul on oma arvutis HCAdmin projekti kloon. Panen sinna õigesse kohta sinu avaliku võtme ja
pushin selle keskserverisse. Seejärel sa saad ligi keskserverile ilma paroolita. Lähen sinu workspace'i. See on praegu tühisenud punkt metadata. Seda kataloogi ei tasu näppida, siin on Eclipse'i isiku pärastatud seadet, sinu projektide seadet on siin. SC, clone, SSH, colon, kall, kriips, kasutaja on SC, at, ja nüüd test, tennis24.ee ja kall, kriipsi projekti nimi. Kõigepealt siis computer science ja nüüd, kui ma siia järele midagi ei pane, siis loodaks siia projekt sellise nimega nagu SSH, colon, kall, kriips, SC, at, test, tennis24.ee, et computer science, ma ei taha nii pikka, ma tahan lihtsalt computer science. Ups, ta küsib passwordi. Võibolla see tuleneb sellest, et ma ei ole veel sinu võitit pannud sinna üles. Okei. Okay. Ma siis panen. Okei, kuidas ma panen? Panen niimoodi, et laen selle teises arvutis alla. Mis pilt siin ees? Siin drive, jah, nii. Kus see on? Siin on. Aga laadi alla. Panen selle alla, laadimistesse, alla. Ja nüüd tõn ma siin terminali lahti. Siin mul juba on sgadmin, seega ma movin selle faili alla laadimistest sellisesse kohta nagu projects hgadmin keys users biskop kalmer ja virtuaalmasin. Ja nüüd on, nüüd kui ma vaatan hg status, ma pean kõigepealt minema sinna projekti sisse. Projects sgadmin, sgstatus, siis ma näen, et siin on nüüd praegu muudetud. Kuna mul oli enne siin juba üks võti, aga ma nüüd kirjutasin selle üle, muidu oleksin A-täht lisatud, added, nüüd on modified. Ja ma pean sellele commit tegema. Miinus M, sellepärast, et siis ma saan kohe siiestada sõnumi, miks ma midagi sinna üles panen, sest ma pärast tahan ajalost vaadata, miks ma midagi üles panin, siis ma selle järgi näen. Kui ma lihtsalt teen sg commit ilma miinus M-ita, siis avatakse teksti toimeti ja ma saan seal siiestada selle teksti. Kirjutan inglise keeles, siis saad kõik aru. Updated Bisco Calmers key in the virtual machine. Ja nüüd ma pushin selle ka. Ja nüüd ma peaksin ligi saama. Ma võtan selle virtuaalmasina boksi uuesti endale ette ja proovin uuesti kloonida. Ja nüüd ma saan. Mida see kloonimine selle Mercurial Eclipse'iga ei tööta. Kõik muud asjad töötavad, aga kloonimine tuleb ka surjalt teha. Ja nüüd ma saan edasi toimetada Eclipse'is. Ma ei ole ju veel, olen küll. Üks projekt mul siin on. Ma nüüd tekitan siia ka selle projekti. New ja Project. PHP Project. Ja kirjutan siia selle kataloogi nime. Ja siin all tuleb teada, et see projekt on juba olemas. Ja on küll, tahan seda lihtsalt Eclipse lisada. Ja nüüd on see Eclipse siis olemas. Ja siin küsitakse, kas ma tahan selle siduda ära PHP perspektiiviga.
Tahan küll sellepärast, et PHP perspektiivis on just selle projekti jaoks vajalikud asjad, ta sai aru, et siin on PHP failid sees. Ja kui ma siit selle lahti klikin, siis ma näen kõiki neid faile. Siin ma olen teinud niimoodi, et eri tüüpi failid on eri kataloogides. Need kaks esimest ei ole mingisugused kataloogid selle projekti juures. Eclipse lisas need lihtsalt siia, et siin on näiteks PHP meetodite kirjeldused. No näiteks, kui ma võtan siin JSON PHP lahti, siis näidatakse meetodite signatuure ja kommentaare. Ja siin paremal on ka outline'ine näha, mis siin kõik sees on, näiteks JSON decode. Kui ma siin klikin, siis editoris viiakse mind kohe vastavasse kohta ja ma näen, missugused parameetrid tuleb sellele meetodile kaasa anda, kui ma selle meetodi käivitan. Ja ühtlasi on siin kirjeldatud ka ära, kuidas seda meetodit kasutada. Ja niimoodi kõikide teiste PHP 7 osade kohta. Täis algoritme ei ole siin. Kui ma siit võtan lahti näiteks HTML, EN ja võtan siit näiteks Data Structures 3, siis avatakse hoopis HTML siin ja ma näen tühi märke ka kaks taanet. Lisaks ma näen siin veel ühte hoiatust. Invalid character used in text string data structure and algorithms. Okei, talle ei meeldi see siin. Ja sellest ma saan väga lihtsalt lahti. Ja parem klik ja validate. Ja nüüd ta küsib, kas ma tahan salvestada. Jah, tahan küll. Ja pärast seda enam seda hoiatust siin ei ole. Ja nüüd on siin näha selline lumehelves. See tähendab seda, et ma olen midagi muutnud, mida ma ei ole committinud oma kohaliku ajalukku. Seega parem klik Computer Science projektil ja nüüd tiimi all on kõik need asjad, mis on vajalikud versiooni alduseks. Kõigepealt ma siin teen commit replaced ampersand with and amp because HTML editor complained otherwise. Ja user to record as committer siin, ma ei taha, et selleks HG, vaid ikkagi minu enda nimi, aga kuna ma teisest arvutist juba Piiskop Kalmerina committin, siis siia ma kirjutan virtuaal masin. Ega ma kirjutan siia Piiskop Kalmeri virtuaalmasin või veel parem Piiskop Kalmer hõimust virtuaalmasin ja siia lõppu nool sulgude vahele panen veel oma maili aadresse, siis on näha, millisele aadressile saab saata kirja, kui tekib mingi küsimus. Siin näidatakse ära, et see on kaheksas chainset. Mercurialil on chainsetid, kui sa personalid revisionid, siis siin on chainsetid. Ja kuulen järel on see sama chainset ka 16. Süsteemis, see on üks hästi suur arv, unikaalne globaalselt. Kui see kaheksa võib olla minu arvutis ja sinu arvutis ka, siis see teine siin on unikaalne. Ja okei. Okay. Nüüd enam lumehelvest ei ole, aga me näeme siin projekti järel nool üles üks. See tähendab seda, et minu arvutis on midagi, mida ei ole keskserveril. Nüüd ma lähen Team ja Synchronize. Ja siis ma näen täpselt, mis toimub. Outgoing. Üks outgoing muudatus. Mis see on? 9. change set. Piiskop Kalmer virtuaalmasin paneb üles midagi vähem kui minut tagasi sellise kommentaariga. Ja siin all on näha ka, et mis see muudatus on ja kui ma siin pea klikin, siis avatakse võrdlustoimeti
ja näidatakse ära, millisel real muutus toimus ja täpselt sellisel kohal. Ja nüüd ma tahan selle pushida selleks outgoingusse, parem hiireklikk ja mul on võimalik teha rollback siin, siis ta taastab selle versiooni, mis siin paremal on, aga ma hoopis pushin, pushi kaudu pannakse see muudatus, mis on vasakul, sinna, mis on paremal, ehk cache serverisse. Ja võib selle vabalt kinni panna. Nüüd on üks projekt olemas, aga teine projekt on veel vaja kloonida. See on server-side programming. Alt backspace'iga muidu neid samu käske, mis on otseteesid, mis on IMAX, siis saame kasutada ka käsureaal. Server-side programming, server-side programming. Ja tõmmati see alla. 8 faili uuendati. Ja täpselt samamoodi loon Eclipse selle sama projekti. PHP project server side programming. Kui nüüd see computer science on selline projekt, kuhu mina teen muudatusi, sa võid ka teha, aga see on eelkõige mõeldud minu poolseks teadmiste jagamiseks sinuga. Server side programming on see, kuhu me kõik kirjutame asju sisse. Vaadata, mis siin sees on. Mõned on juba oma kataloogid siia loonud. Kui sulle ei ole veel, siis sa teed oma kataloogi siia alla. Muide, kataloogide üle, tühjade kataloogide üle Merkurial arvestust ei pea. Sellepärast me juba algselt siia tekitasime tühja index.php faili. Kui siin on vähemalt üks tühi fail sees, siis võetakse ka kataloogi arvesse. Muidu seda kataloogi ei saa isegi kommitida. Et nüüd on meil need kaks projekti olemas ja järgnevalt tuleb need projektid seadistada serveritele, et serverid suudaksid neid serveerida, aga see on juba teine teema teises videos. Ja nüüd siis Eclipse kinni. Esimest korda paned küsitakse veel üle ja seal saab linnukese panna, et ei küsitakse enam. Ja ma panen ka selle virtuaalmasina kinni. Shutdown.